السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hai mi, kuwoe jeuet. Hana tem tu saleuem ko. Meunyoe lagèe nyan saleuem, takot roh geukheun doa nyang kon-kon. Peue doa geukheun? Beuruyang rayo keuh. Beupéng po keuh. Beudeuk-deuk troe keuh. Ya inong-inong beubèk na lakoe keuh. Ya agam-agam beurok keudroe keuh. Taulang sigoe teuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meurian hana lakoe. الحمد لله الذي أرسله ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أصحاب العقول وعلى آله وصحبه ذوي الغفور. أما بعد، فقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال تعالى في آية أخرى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. الآية. وقال تعالى في آية أخرى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال النبي في الحديث: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله العظيم وصدق النبي رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، أعطني محبتك ومعرفتك. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Umi, abi, aduen, adoe nyang lôn tuan peumulia. Marilah di awal perjumpaan kita pada malam yang berbahagia ini, kita memuja dan memuji Allah empunya alam semesta. Allah nyang ka lheueh geuciptakan Nabi Muhammad, geu-utus ateueh peurmukaan bumoe nyoe, sehingga datanglah Islam, udeblah cahaya Islam dalam relung hati geutanyoe nyang na di gampông Meunasah Rambot nyang kita cintai. Seulawat dan salam keuharibaan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seorang nabi yang dipilih oleh Allah dari jumlah 124.000 droe sikati 2 laksa. Nabi dan Rasul, Nabi Muhammad terpilih salah satu di antaranya. Allah neupiléh 313 droe rasul yang menerima wahyu untuk dirinya disampaikan kepada umatnya. Nabi Muhammad juga merupakan salah satu di antaranya. Allah neusebutkan cuma 25 droe nabi dalam Al-Quran, yaitu nabi dan rasul yang wajib lé geutanyoe imani, lé geutanyoe yakini, dan merupakan salah satu rukun iman bagi kita. Nabi Muhammad menempati urutan yang terakhir, tepatnya nabi yang ke-25. Lheueh nyan lom Allah neupiléh limong droe ulul azmi. Dari rasul 25 neupiléh limong droe ulul azmi, terpilih juga salah satu di antaranya, yaitu Nabi Muhammad. Siapa ulul azmi yang diberikan cobaan terberat? Nabi Muhammad merupakan seorang rasul dan nabi yang digojlok, yang diberikan cobaan yang sangat berat, tiada duanya dalam kehidupan beliau. Yang terakhir, ureuëng syiek lôn, Allah hanya neupiléh sidroe nabi. Allah hanya neupiléh sidroe rasul, khatimun nabiyyin, yang tertera jelas dalam firman-Nya Allah, "La nabiyya ba'dah," tidak ada nabi setelahnya, yakni Nabi Muhammad, Nabi lôn, Nabi droeneuh, Nabi geutanyoe banmandum. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Selawat dan salam kepada al dan sahabat beliau sekalian yang telah berjuang ke lembah bersama menurun bersama baginda Rasul, ke puncak sama mendaki bersama baginda Rasul, berat sama dipikul, ringan sama dijinjing, tak lapuk di kala hujan, tak lekang diterpa mentari dalam membawa ajaran Islam, sampoe Islam nyan ureuëng syiek lôn trok dalam relung hati geutanyoe uroe nyoe. Keluarga Nabi juga demikian. Ada istri beliau yang pernah berkata, Siti Khadijah pernah neukheun mi, "Ya Rasulullah, wahai kekasih Allah, wahai pujanggaku, andai kata dalam sirah engkau membawa ajaran Islam, ada sebuah sungai yang tidak terdapat jembatannya, maka siap Rasulullah, siap wahai Nabi Muhammad, tuboh lôn neupakèk sebagai tutue jembatan untuk engkau membawa ajaran Islam." Demikian pungkas Khadijah kepada Rasulullah. Maka patot lé geutanyoe ureuëng syiek lôn, setelah kita berselawat kepada Rasulullah, senantiasa kita iringkan dengan selawat kepada al dan keluarganya Nabi. Nyang geutanyoe peumulia, abi dan umi di balai pengajian yang sangat kita cintai ini, nyoe mi, abi, adoe aduen nyang lôn tuan peumulia, lôn meurasa teurenyuh. Gét. Meurasa teurenyuh watée lôn jak phon pakon. Nyang peurtama, teuingat keu naseb lôn. Pakon teuingat keu naseb lôn, lôn tuan juga meurupakan sidroe pimpinan dayah. Nan dayah ulôn tuan yaitu Dayah An-Nahla. Kondisi sedang membangun, sedang mencari orang-orang yang ingin menyalurkan tangannya. Tapi watée troh ulôn bak gerbang bunoe, lôn kalon luar biasa. Teuingat lam bayangan lôn tuan sang hana ureuëng. Tetapi hari ini, malam ini, terpampang jelas dedikasi ummi, perjuangan abi. Ramé geutanyoe uroe nyoe nyang sudah berhasil, bahkan na lôn wawancara, lôn peugah haba deungon gurée di Cong Musalla. Na murid-murid nyang alumni di sinoe ka geupeudong dayah droe di teumpat laén. Artinya, teumpat nyang lagée nyoe kheueh nyang harus geutanyoe kembangkan. Adak na upaya, daya dan dana nyang kita miliki, marilah geutanyoe sato untuk teumpat nyoe leubeh berkembang. Tujuannya adalah untuk geubi pencerahan terhadap aneuk-aneuk geutanyoe supaya mengerti agama dan tidak salah jalan dalam kehidupan dunia. Nyang lôn tuan peumulia, Teungku Imum, Teungku Geuchik nyang meutingkuti jih deungon ureuëng gampông, aparatur gampông, tuha peuet, tuha pakat, tuha adat nyang ka meusapat di teumpat nyang mulia nyoe, keupada aparatur gampông, mantan geuchik juga na malam nyoe. Ini merupakan sebuah apresiasi yang luar biasa yang patut lé geutanyoe contohi, yang mana bangunan-bangunan yang teudong malam nyoe merupakan swadaya, lebih banyak swadaya masyarakat. Uroe nyoe tanyoe pun harus berbenah diri ke depannya. Semoga dayah nyoe leubeh maju deungon jaroe-jaroe geutanyoe banmandum, umi yang berbahagia. Malam nyoe pun, Maulud nyang geutanyoe adakan, lôn deungoe bunoe uroe na sie leumo nyoe. Na neusie leumo? Oh, na meuteumé pajoh. Ubé ka teumpat lôn jak malam nyoe mangat that sie leumo. Sehingga suah tamah bu bunoe sampéng Pak Geuchik. Adak malée-malée bacut hana peue-peue. Lôn peugah Bapak Anwar, mangat nyoe sie leumo. Soe tagun? Mantan Pak Geuchik. Ha, bereh. Lam siribée na saboh ureuëng-ureuëng nyang tem peuduli keu dayah. Nyang lôn tuan peumulia, keupada ummi, abi, aduen adoe nyang ka troh bak teumpat nyoe, nyang han mungken taseubutkan namanya satu persatu, insya Allah geutanyoe banmandum akan geupeumulia lé Allah dan tameulakée bak Allah, deungon sabab cinta geutanyoe keupada Nabi malam nyoe akan geupeusapat dalam syurga-Nya Allah bersama baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ka jeuet mulai ceuramah. Balée beuet, balée beuet aneuk miet, aneuk miet hôi. Nyoe nyang ramé ma aneuk miet mandum. Tapi hana peue-peue. Jeuet seumayang mi. Neutem deungoe ceuramah. Nyang musala neutem deungoe ceuramah. Padum jeuem. Ilôn buet lôn meupép-pép. Abah lôn gét ureueng inong. Hai ureueng dakwah. Meunyoe neupeugah haba malam nyoe sampoe suboh, ék cit bèk yo neuh. Takot tinggai sidroe lôn nyang na bangku ureueng droe nak woe. Ha. Jadi meunyoe ék neudeungoe ceuramah, bèk neubeudôh-beudôh. Geutanyoe akan tasampaikan naseuhat nyang jeuet keu manfaat bagi pribadi ulôn tuan dan umumnya kepada jamaah sekalian. Bèk ilèe malam nyoe peue acara? Dakwah peue nyoe? Ah, dakwah Maulud Nabi peue? Soe nan keu Nabi Muhammad? Bèk neukheun. Nan Nabi Muhammad? Ah, carông berarti ureueng-ureueng nyang na di masa rambot nyoe. Ladôm aneuk miet ureueng nyang soe nan Nabi Muhammad? Ii, meuteumé haba, geuplôk Cina boh. Hai Nabi Muhammad, Muhammad namanya, bukan Yakub, bukan Idris, apalagi Maun. Pat lahé keuh? Hana pat lahé Nabi? Pat lahé? Mekah nyan pat? Simpang Peuet Lhoksukon belok uneun. Malam nyoe neujak, pungo han trok. Hai nyoe, watèe neujak keuneuk Banda teuk, meunyoe rot Medan berarti wék wie. Alèh nyan lom soe nan ayah Nabi? Nan mak Nabi? Mantong sadar na berarti. Gèt. Ramé rata-rata inoe na pernah lôn tanyong-tanyong, "Neuk, bak SMP." Lôn ceuramah bak SMP, bak SD. "Neuk, nyoe ustaz. Soe nan ayah Nabi?" "Aminah, Aminah," itu. "Nan mak Nabi soe?" "Abdullah," itu. Ini gantoe jenis kelamin mak Nabi ngon ayah Nabi. Maka, talanjut lom. Nan ayah Abdullah, nan ayah Abdul Muthalib, balek jinoe. Boh até gadôh alèh ho, hé ka lôn seutôt adinda. Soe kheun? Eh, siot ke? Na neupeurunoe abi. Nan ureueng keu meulagu inoe. Nyang meu'en filem uroe Minggu, ha? Nyang meu'en filem uroe Minggu nyang na kantong ajaib brat keu peue nan nyoe? Yeh, nyang tuha pih seuôt. Tatanyong bak aneuk miet tuha seuôt. Mantong beureh berarti. Vokalis band Noah. Ariel. Latih gak seumbok seuôt deh. Ariel. Sang-sang ka lakoe. Hanjeuet tuwoe keu silsilah Nabi. Rata-rata tajak 'oh tatanyong paleng teuga geuseuôt 'et Abdu Manaf. 'Oh lheueh nyan ka tuwoe, soe nan paman Nabi, soe nan mak Nabi, pat lahé Nabi, padum thon Nabi. Nyan ka mulai meuitong. Neujok ju. Bèk awai that neujak. Ha, na méuh-méuh jeulamé nyan jeuboh ju keunan. Ha, nyang inong-inong meunyoe ban-ban lheueh tunangan teuk peugah laén, lakée laén bacut abang. Bèk neupeulewat. Meunyoe hana geujok, bèk lé neupeulewat. HP pane dijok-jok. Takot leupah SMS lé ngon cok abang tu. Beukai geuh nyambot droe geuh. Neujok ami. Lagèe geupeugah lé abi bunoe. Meunyoe kon na seudeukah dari ureueng droe han teudong nyoe. Bèk tapike abi ngon umi gak peuteubiet péng droe, hana péng geuh. Ureueng seumeubeuet lam dayah bèk neupike na péng. Lôn seundiri kali lôn rasakan. Hana pat tamita péng tanyoe. Nyang na hanya pahala bak Allah Taala. Kesenangan seorang guru itu, kesenangan seorang pimpinan, ureueng nyang seumeubeuet di dayah, ureueng seumeubeuet di balée beuet, kesenangan mereka adalah saat melihat muridnya, saat melihat anak didiknya berhasil dan mampu menjadi manfaat dalam kehidupan orang lain. Maka uroe nyoe, nak maju dayah nyoe, nak gét dayah nyoe, neuboh ju. Jajan-jajan sinyak neutheun meulhèe uroe, meusiminggu nyoe neupeutheun. Ah, meunyoe na péng-péng nyang neukeubah keu rukok yah sigam, bèk lé neujok keudeh, neujok keunan keudeh. Ha. Karu-karu siuroe hana meudaleh, bak tajok seudeukah. Nyang meukat nyan meutamah le laba neuh, ngon neujok péng keunan. Neuboh ju. Enteuk gét lagot bak yah neuh. Beukah. Nabi lahé di Meukah mi. Malam nyoe peureulèe tapeugah masalah sejarah Nabi. Kenapa? Karena Ada ideologi-ideologi nyang peugah bak geutanyoe, na ide-ide, na pendapat-pendapat, peue pendapat ureuëng-ureuëng nyang peugah bahwa Maulid itu tidak diindahkan, Maulid nyan hanjeuet, keupeue tujuan? Substansinya, tujuan dari mereka adalah untuk menenggelamkan syiar, supaya lé geutanyoe bék lé taingat Nabi, supaya lé geutanyoe gadôh keucintaan keupada Nabi. Watée taseubut nan Muhammad di kalangan orang-orang, hana lé meurasa teugrak batin geuh. Hana lé meurasa teugoncang hatinya. Pakon? Karena sejarah-sejarah terhadap Nabi Muhammad tidak pernah dibacakan dalam kehidupan mereka, sehingga Muhammad itu tak ubahnya seperti legendaris. Meunyoe taseubut bak aneuk muda jinoe Ronaldo de Lima, itu oh nyan, nyang na ôk rot keue bacut, Ronaldo, Cristiano Ronaldo, CR7 nyang meu'en bola, nyan cit ka itu oh aju. Meunyoe ureuëng inong, filem-filem jameun kobra kuasai. Tapi jinoe, di akhé jameun nyoe ureuëng syiek lôn hampir hilang. Watée tabaca sejarah-sejarah terhadap Nabi Muhammad, ureuëng-ureuëng hana lé teurasa teurenyuh. Orang dulu kala disebutkan nama Muhammad, ro ie mata, tergentar hatinya, meukot-kot tuboh, pakon? Membayangkan bagaimana pahit perjuangan Nabi dalam neumé ajaran Islam, sampoe Islam nyoe ureuëng syiek lôn trok lam tuboh geutanyoe. Nabi Muhammad pernah ditimpakan, dilempari dengan pokok korma. Sidroe nabi nyang peunutup, sidroe nabi han geupeutamong syurga meunyoe gohlom geupeutamong Muhammad, tapi tuboh beliau pernah dilempari dengan pokok korma, pernah geurhom ngon batée, pernah geurhom ngon batée-batée nyang cukup rayeuk keunong bak tuboh Nabi. Eunteuk akan tajelaskan di ujong paparan geutanyoe. Nyang peureulée peugah, sejarah terhadap Nabi harus kita doktrinkan kepada aneuk-aneuk miet nyang ubit-ubit. Malam nyoe galak takalon mi. Dari bunoe lheueh Isya, ék keunoe aneuk miet meuseulaweuet. Dari phon meuseulaweuet ramé-ramé, seulaweuet teuntang Nabi mandum. Teumasok nyang teurakhir untuk meuseulaweuet, seulawat Badar, phon aneuk-aneuk geutanyoe nyang ubit-ubit. Itu perlu dipertahankan. Ureuëng nyang hana turi Nabi Muhammad, bék neupeugah cinta keu Nabi. Bahkan na uroe nyoe mi, watée tapeugah ceurita, "Hai, lôn teuingat that-that keupada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad seorang pejuang." Hai, meunyoe ceurita masalah Nabi Muhammad bék hinoe, keutinggalan zaman gata. Kita yang sudah maju, orang yang mampu mengingat Nabi Muhammad dengan hatinya adalah orang-orang yang punya intelektual yang tinggi. Pakon meunan mi? Karena Nabi sidroe ureuëng nyang geupeulahé lé Allah Taala hana ibu, hana a. Padum buleuen umu Nabi lam kandongan meunib wafeuet ayahanda Abdullah? Padum buleuen? Na nyang peugah 6, na nyang peugah 2. Óh lheueh nyan lom umu Nabi 6 thon, watée neuwoe ziarah daripada nanggroe Syam, troh bak saboh teumpat di Abwa, watée nyan meuninggai ibunda teucinta. Kiban geukheun lé ureuëng nyang kheun. Abdullah nan ayah, Aminah nan umi, lahé di Meukah tanoh suci. Halimatus Sa'diyah, teuma nyang menyusui. Abdul Muthalib nek di Nabi. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Umu 6 buleuen dalam kandongan Nabi masa nyan, wafeuet ayahanda, tinggai ma sidroe nyang na sajan. Nabi neupaban deungon ie mata. Umu 6 buleuen dalam kandongan Nabi masa nyan, wafeuet ayahanda, tinggai ma sidroe nyang na sajan. Nabi neupaban deungon ie mata. 6 thon umu Nabi watée neuwoe di nanggroe Abwa. Sigohlom Nabi neubeurangkat untuk ziarah, watée nyan teungoh neumeu'en-meu'en deungon sahabatnya. Nabi neukalon sahabat-sahabat nyang laén, iwoe ayah, ipeuluk sahabat-sahabat Nabi. Watée nyan Nabi bertanya dalam hatinya, "Ho ayah lôn?" Neuwoe rumoh Nabi neutanyong bak ibunda tercinta, "Mak, ayah lôn ho ka?" "Neuk, ayah gata watée gata dalam kandungan, neubeudôh neujak meuniaga u nanggroe Syam. Watée nyan troh beurita hai aneuk meutuwah, ayah sakét parah dan harus dikebumikan di tempat di sana, di jauh di sana." "Meunyoe meunan, Mak, ulôn tuan peureulée meuleupaskan keurinduan keupada ayah, kareuna rakan-rakan lôn nyang laén dipeuluk oleh ayahnya, dicium pipinya, dicium keuningnya, dielus-elus kepalanya. Saya rindu ingin merasakan hal tersebut. Sekarang ayah saya tidak ada lagi. Uroe nyoe mak neumé lôn bak kuburan ayah, lôn neuk peuleuek rindu terhadap ayah ulôn tuan." Beudôh beurangkat Nabi untuk neumé deungon ibundanya Aminah. Neumé Nabi trok keudeh u nanggroe Syam, trok bak kuburan ayahanda tercinta. Singkat cerita, watée lheueh neukalon, neuwoe Nabi. Trok bak saboh teumpat di Abwa ureuëng syik lôn, watée nyan leumoh Aminah. Watée leumoh Aminah, singkat cerita Aminah neuwasiet bak hamba sahaya watée nyan, neuyue peulara Nabi, neuyue puwoe bak kakek. Aminah menghembuskan nafas terakhir di Abwa. 6 thon umu Nabi, tidak ada lagi orang tuanya, baik itu orang tua laki-lakinya, orang tua perempuannya. Timbul pertanyaan, "Pakon ya Allah, brat that neujok cobaan ateueh udeb Nabi lôn, brat that neujok cobaan ateueh udeb Nabi kamoe?" Allah punya jawaban sendiri. Apa itu? Nabi Muhammad geupeulahé lé Allah Taala hana sidroe ayah. Keupeue tujuan ureuëng syik lôn? Supaya Nabi bék geuhôi, "Abi, abi, abi, ayah lôn, ayah lôn, ayah lôn." Tapi Nabi akan memanggil setelah beliau lahir ke dunia, "Rabbi, Rabbi, Rabbi, Tuhanku, Tuhanku, Tuhanku." Allah punya cerita, Allah punya rencana untuk dilahirkan Nabi Muhammad dengan cobaan yang sangat berat. 8 thon umu Nabi bak jaroe Abdul Muttalib, 8 thon umu Nabi, kakek tercinta pun meninggal dunia. Di mana kakek Nabi pernah neupeukeulileng Ka'bah, watée lahé Nabi luar biasa gembiranya. Bahkan jangankan tanyoe mi, jangankan Abdul Muttalib, jangankan ibundanya, paman Nabi Abu Lahab. Nan turi Abu Lahab mi? Hana nan turi Abu Lahab. Hana tom tameurumpok Abu Lahab. Nyang jeulaih Abu Lahab nyan adalah ureuëng paleng paléh lam donya. Bék neumeungon-meungon ngon Abu Lahab beuh. Meungon ngon ureuëng-ureuëng gelung mantong. Beuka, Abu Lahab watée lahé Nabi pernah geupeumeurdeka sidroe budak. Dalam beberapa riwayat, watée trok Maulid baroesa lôn baca. Dalam beberapa riwayat, bahkan dalam hadis, dijelaskan bahwa Abu Lahab watée malam Senin ringan azeueb dari neuraka. Ringan azeueb dari kubu. Pakon? Karena pernah senang terhadap kelahiran Nabi Muhammad. Soe Abu Lahab? Ureuëng paleng paléh. Saboh surat geujok lé Allah Taala, "Tabbat yada Abi La." Celakalah engkau, wahai Abu La. Tapi geupeuringan azeueb di yaumil qiyamah karena pernah senang terhadap uroe lahé Nabi Muhammad. Kira-kira meunyoe tanyoe seunang keu uroe lahé Nabi, ék geubantu lé Allah Taala? Meunyoe tabandingkan ngon Abu Lahab, hana meupat pih. Maka bék yo-yo neuh, meunyoe jak peugah-peugah Maulud nyan kon, bék neujak deungoe droeneuh. Ngon wab na Maulud nyoe lah timbul rasa cinta tanyoe kepada Nabi. Ureuëng-ureuëng watée kalon bu kula, teuingat kepada Maulud. Watée teuingat kepada Maulud, geumeuseulaweuet ramé-ramé. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh. Ibadah nyang na geupeubuet lé Allah Taala peue teuma? Ibadah nyang na geupeubuet lé Allah. Seumbahyang na geupeubuet lé Allah. Seumbahyang geupeurintahkan keupada geutanyoe meulalui Nabi Muhammad, Allah tidak mengerjakannya. Zakeuet Allah hana geubôk. Na tom kalon Allah geujak meulasah ka bôk zakeuet? Hana mi. Allah tidak pernah berpuasa. Tapi meunyoe meuseulaweuet, lheueh geukheun keudroe geuh, barô geupeurintah keupada geutanyoe. Peue beutôi Teungku? Tabaca ayat jinoe. "Innallaha wa malaikatahu," sesungguhnya Allah dan malaikat, "yusalluna 'alan nabi," berselawat kepada, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai ureuëng-ureuëng yang beriman, "sallu," ha, berselawatlah kepada Nabi. Lheueh geumeuseulaweuet keudroe lé Allah Taala, watée nyan baru geupeurintahkan kepada geutanyoe untuk meuseulawat kepada Nabi. Artinya, ibadah nyang na geupeubuet lé Allah Taala hanya tok tipu, yaitu meuseulaweuet. Uroe nyoe tanyoe meunyoe tabayang, meunyoe tapeugah masalah mulod, peue nyang neubayang lé ureuëng droe? Mulod nyan Teungku beukulah. Mulod nyan Teungku boh iték masen. Mulod nyan Teungku meunyoe hinoe di masa rambot, eungkot sie. Ha? Manok panggang, ayam goreng, lagée kheun lé Upin Ipin. Maulud, ayam goreng, eungkot sie, itu seudeukah. Na geularang seudeukah lam agama geutanyoe? Ha, hana geularang. "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin." Ya Allah, meunyoe hana neupeutakhé udeb lôn, akan lôn meuseudeukah dan lôn teumasok dalam kategori ureuëng-ureuëng nyang saleh. Artinya, meuseudeukah meurupakan saboh keuwajiban geutanyoe umat, zakeuet dalam ibarat nyang laén dalam firman Allah dalam Al-Quran neukheun, "Innamas sadaqatu lil fuqara'i." Artinya, zakeuet adalah seudeukah wajéb dari geutanyoe umat Islam. Seudeukah nyan prioritas dalam keuhidupan umat Islam. Óh lheueh nyan lom peue atra nyang na bak mulod, meuseulaweuet, Allah mantong geumeuseulaweuet keupada peulom geutanyoe. Tanyoe beuleubeh le lom. Uroe malam, beungoh seupôt meuseulaweuet sabe, neujak u blang. Teungoh neupingkui lam blang, neurukuek lam blang. Bék neupeuhabéh lidah neuh ngon meuupat. Ha. Neu-eu kak rab umah, geupuwoe moto, geupuwoe moto saboh rumoh geuh. Nyan dari phon uroe neu-eu sampoe sibuleuen hana béh-béh keu kak rab umah. Neuupat keu sabe. Bék meunan. Watée teungoh neuseumula, neumeuseulaweuet. Neutanom padé, "Sallallahu ala Muhammad." Ha, nyang padé-padé gaya beudôh. Ha. Nyoe wajar, lheueh tapula padé, trok banjir, roh soh mandum. Pakon? Watée teungoh neuseumula, iteubiet dari abah neuh, aneuk iték lam tima. Panamas, Puskesmas, Linmas, nyan nyang teukem-teukem peungalaman. Jadi, bahasa-bahasa nyang kuto nyan tuah jaga. Bék sampai lé geutanyoe terbudayakan dalam kehidupan. Maka woe lom bak sot, Nabi Muhammad merupakan ureuëng nyang mampu bantu geutanyoe di yaumil qiyamah. Jadi, Nabi phet udeb mi, lahé dalam kondisi hana ayah dan mampu geumé ajaran Islam. Lôn peugah masalah iéleumé bacut jeuet. Ka deungon? Keu jeuet deungon, aneuk miet bah deungon keudeh. Lé geubeuet jak kuah na geubuka. Jadi mi kan, uroe nyoe dari phon kuuek manok jak, sampoe jinoe gohlom meupat rumoh. Maklum, ureuëng dakwah. Akan kita lanjutkan usai pariwara berikut ini. Maka mi, Nabi Muhammad dalam sebuah buku yang ditulis oleh Michael Hart, seorang komunis dari Barat, dalam bukunya The 100 Ranking of the Most Influencing Person in History. Nan teupeue makna? Nan teupeue makna? Ilong kan? Sikrek kalimat nyan peuet thon nyang ka likot beurunoe. Meunyoe laén hanjeuet kusit. Peue geupeugah? Michael Hart menghabiskan waktu umurnya 28 thon. Geupeugah saboh survei, orang yang paling berpengaruh dalam kehidupan dunia, Nabi Muhammad merupakan ranking pertama. Kon ureuëng Islam. 28 thon geupeugah survei, riset, penelitian, mendapatkan hasil Nabi Muhammad ranking pertama. Pakon? Karena watée phon geuneuk mé Islam, hanya peuet droe ureuëng nyang tem tamong Islam. Nyang phon, Abu Ba. Nyang keudua, Ali bin Abi Thalib. Nyang keulhée, Khadijah. Nyang keupeuet, Zaid bin Sa. bin Sabit. Hanya peuet droe ureuëng, tapi uroe nyoe, tanyoe-tanyoe nyang hana turi Nabi, ka tatamong dalam agama Islam, sehingga hana ureuëng nyang jeuet protes. Pakon Nabi sehingga jeuet keu ranking phon? Karena akhlak nyang neumiliki. Akhlak nyang neumiliki lé Nabi. Akhlak Nabi ngon soe mantong? Ngon sahabat, ngon keuluwarga, ngon lawan pun Nabi Muhammad berakhlak luar biasa. Ha, ngon ureuëng inong ngon peurumoh na meuakhlak Nabi? Nyang beutôi, na meuakhlak Nabi ngon ureuëng inong? Nah, Nabi Muhammad sabe neuhôi keu Aisyah, "Ya Humai." Keu jeuet teupeue ureuëng droeneuh. Seuréng geuhôi lé cu abang i rumoh. "Ya Humairah" geuhôi. Pat tabaca? Bak Ibtida kitab Bajuri di dalam na mi. Nabi Muhammad hana pernah neuhôi nan Aisyah ho kajak, hana. Meunyoe geutanyoe di Aceh, nan teumeuseu aneuëk phon Nur Atiyah. Mai Tiah pat keuh? Abdullah, Mai Dolah pat keuh? Nyang paleng hék lom Ismail nan aneuëk phon. Panggilan Mai Mae. Maka hana keumesraan, Nabi Muhammad tidak pernah memanggil Aisyah, tapi beliau memanggil Ya Humairah. Pakon geuhôi Ya Humairah? Karena kulit Aisyah putih keumerah-merah. Teungku lôn itam lôn. Neuyue hôi aju Ya Aswad. Bék neupeugah-peugah makna, bék nak mita makna. Na keujadian idéh, lé lôn peugah meunan geupraktek. Abi, lôn deungoe ceuramah Teungku Taufik kan, geuyue hôi lôn Ya Aswad. Cu abang geuh malém bacut. Göt dek. 6 buleuen geuhôi Ya Aswad. Watée geuhôi Ya Aswad, Ya Aswad kok seunang geuh. Até geuh berbunga-bunga, geumagun mangat, geuhidang cukôp jroh, tiep uroe geuseutèl asai suami geuneuk jak keureuja, sabe ka siap bajée. Ya Aswad. Tiba-tiba meugeujak beuet sigoe bak abi geunoe balée, poh 9 malam. Sigohlom trok ureuëng laén, "Abi, nyoe peue na?" "Iron hana mesra ngon Umi." "Keujeuet?" "Ilôn geuhôi rumoh Ya Aswad." Abi héh teukhen geuh. Neuyue tamah bacut teuk, puatra jiddan. Ya Aswad jiddan. Göt abi, geuwoe rumoh meugeuyue hôi teuk. Ya Aswad jiddan neuhôi lôn bang, göt cu adék. Ilakoe maken brat teukhen geuh. Woe teuk, "Ya Aswad jiddan." Sabe watée geuhôi nan teukhém wajah geuh. "Ya Aswad jiddan." Sabe geukhém. Peunasaran teuk, pakon lakoe lôn watée geuhôi nan lôn, "Ya Aswad jiddan," teukhém jih laén. Kon teukhém meurasa seunang, tapi teukhém lagée hina sipupu nyoe. Geumita teuk kamus dari bahasa Arab keu bahasa Aceh. Buka Ya Aswad jiddan. Watée lheueh kalon tahe geuteungoh jeuem. Keujeuet, Ya Aswad jiddan rupa jih makna jih itam kléng. Bang, rupa jih bang, neuhôi lôn Ya Aswad jiddan neukhém sabe seulama 6 buleuen, peudeh that até nyoe bang. Keujeuet dek, kareuna makna jih itam kléng. Lôn teupeue nan lôn Ya Aswad jiddan, ilôn kulét lôn lagée tangoe, itam, tapi bék neuhina lôn, kareuna bak itam nyan mamé, sehingga até droen teupikat, han kumagun lé. Sibuleuen han geumagun. Ipaksa lé lakoe, "Hai dek, boh lakée meu'ah." Göt, ka magun lom. Magun teuk. Geumagun kuah pliek. Kon gulée rumpuon geucok, pucit naleueng nyang geubi keu leumo geuboh. Óh lheueh nyan lom geuboh sira sikilo sira geuboh. Lheueh geupajoh lé lakoe geuh, langsong suah mé musakét Cut Mutia. Keujeuet beungéh. Nabi Muhammad hana lagée nyan ngon Aisyah. Pernah geutagun kuah masen. Watée nyan geutanyong lé Aisyah, "Kiban makanan nyang lôn hidangkan, ya Rasulullah?" Lé salah sidroe peurumoh Nabi, "Kiban, ya Rasulullah?" "Oh, mangat that." Geupajoh lé Nabi bagah-bagah. Keupeue tujuan geupajoh? Supaya bék geuteumé rasa lé peurumoh. Supaya bék geuteumé rasa lé peurumoh. Meunyoe geuteumé rasa, enteuk peurumoh akan meurasa meunyeusal karena ka geutagun kuah nyang masen. Jadi, Nabi trok keunan geujaga. Nabi pernah neuplueng-plueng ngon Aisyah. Nabi neumeucawek ngon Aisyah lheueh kawen. Kon sigohlom kawen, nyang dara-dara peureulée deungoe. Ha? Nyoe mi pih jeuet cit, bék ban ka tunangan sang-sang ka lheueh kawen. Geutanyoe di Aceh karab trok budaya nyan puet, nikah dua goe. Nyang phon nikah watée tunangan, lheueh nyan nikah watée sigoe teuk, resmi ék ateueh peulaminan. Watée ka lheueh tunangan sang-sang kacok jeuet ilong kamé ho nyang galak keuh. Oi puwoe pruet keumbong teuh barô teuh neuklik bak ujong bahrot. Ha, nyan tuwah neujaga. Bék trok ureuëng-ureuëng meunasah rambot keudeh u Lhokseumawe. Meutipék ilikot Honda agam. Nyang peureulée neupeugah mi, bék jeuet keu ma, ma bukôm ka nyoe. Ka ureuëng droeneuh. Ideh teumpat lôn inoe, alhamdulillah. Lagée nyan cit. Beukah, seudeukah nyang teukumpol, nyoe nyang ka jok-jok seudeukah tameulakée beujeuet keu amalan tambahan 325.000. Ka jeuet cit. Ha, tameulakée beujroh. Nyoe bék neupiôh uroe nyoe mantong. Lheueh neukeumeukoh nyoe ka trok jatah keumeukoh. Karab, ha. Ha, nyan abi watée keuneuk keumeukoh nyan neupeuduek jutong inan. Ha, nyang trok-trok beumuphom laju langsung ahli tajih. Tuli amanah Teungku Taufik. Beukah wolom mi. Nabi Muhammad berakhlak tidak hanya dengan sahabatnya, tidak hanya dengan keluarganya, tetapi dengan istrinya juga beliau berakhlak. Ureuëng droeneuh na pernah neuwoe rumoh meuseu ijép ié lé cu abang na. Ha, neujép lé droen bak beukasan nyan nah. Piôh-piôh keudeh. Ha. Lheueh ijép lé lakoe teuk, lheueh rhah samak lom, baru tajép tanyoe. Nyan ban tanyoe ngon lakoe peurumoh. Nabi Muhammad bak beukasan minum Siti Aisyah, Nabi neujép ié nyan. Keupeue tujuan? Untuk brat ingat keupada peurumoh neuh. Bék na praktek, nyang dara-dara gohlom kawen bék praktek. Nanti kayak jép beukasan ié tunangan, gohlom haleue nyan. Meunyoe na aneuk agam, ineuk mat-mat jaroe peugah mi, ya nyang droen jeuet sin peugah. Meunyoe na aneuk agam, ineuk mat-mat jaroe, aneuk droen gohlom kawen peugah, "Bék ilée kamat jaroe aneuk lôn." Sigohlom kamat jaroe yah jih beuh. Ha, ka meunan barô gok ureuëng inong. Ya agam juga lagée nyan peugah bak calon-calon, "Bang, bék neumat-mat jaroe lôn, sigohlom neumat jaroe ayah lôn." Nyoe kon, gohlom tunangan jaroe kam geurapuek. Beukah, woe lom bak sot. Akhlak Nabi terbukti tidak hanya dengan orang lain, dengan istrinya beliau berakhlak luar biasa. Aisyah, romantisnya cintamu dengan Nabi. Dengan baginda kau pernah main lari-lari, selalu bersama hingga ujung nyawa. Kau di samping Rasulullah, Aisyah, sungguh manis. Oh, sirah kasih cintamu bukan persis novel, mula benci jadi rindu. Kau istri tercinta, ya Aisyah Humairah. Rasul kasih sayang cintamu. Nyan ban. Nyoe neuwoe inoe teuh neupraktek. Meunyoe awai neuhôi lakoe neuyah sigam neuubah. Soe neuhôi? Sayang. Neuteujeuet kheun. Malée abah nyoe. Sabab hana pernah neupraktek, ya. Ilôn hana, karab hana tusoe lé nan mak aneuk miet lôn. Oh, tuwoe lôn peugah, ka lheueh kawen. Ha? Aneuk ka na saboh. Nan lôn Taufikur Rahmi, kan bunoe salah baca bacut lé protokol, hana peue-peue, kan rukon iman. Kan SPDI pi SE, sarjana error. Beuka woe lom basat. Peureulée keumesraan nyan mi, uroe nyoe, kasus nyang paleng banyak teujadi di kalangan kita, ureuëng-ureuëng inong lakée pasah bak lakoe pakon, kareuna hana lé harmonis dalam keuluwarga. Ureuëng agam geucre ureuëng inong, aneuk tinggai dua, aneuk mantong ubit ulée. Kenapa itu bisa terjadi? Karena tidak ada lagi keromantisan dalam kehidupan berkeluarga. Watée kawen jameun, watée ban-ban kawen, nyan meunyoe keu mak tuan Isaka leupah. Meunyoe cut adék cukôp gét geujaga. Ijak keudè, keudè Lhoksukon. Lé iek lagée nyoe, "Dek, beugét kajak." Meusireuek keuh, rubah lecet tuboh adék enteuk hana pat lôn mita laén, jeulamé 30 manyam. Pajan? 2 buleuen barô nikah. Meunan cit meurumpok kulét pisang, "Dek, rubah enteuk." Beuleuheun-leuheun, watée beungoh suboh, pugoe suboh, nyan bahasa gét-gét keudeh, watée ban kawen, 3 buleuen, 2 buleuen, peue kheun, "Wake up, my honey." Pajan? 2 buleuen. Ci na 5 thon, 10 thon, ulée aneuëk meutindéh-tindéh limong boh, gohlom rayeuk, gohlom kreueh punyueng nyoe kana laén, ci kalon, ijak keudée lok sukon, teugantoh bacut, han teuka eu buta keuh. Watée beupeudoh seumugoe suboh, nyoe sang peungalaman mandum. Watée seumugoe suboh, meunyoe jameun Wake Up My Honey ataupun Abi neubeudôh, suboh tanyoe tatahajud bersama. Jinoe! Umu aneuëk ka limong boh ulée. Buta! Buta! Lagée geumpa watée tsunami. Keujeuet! Hana meurasa mesra lé. Watée kawen, parfum misi ulang tiep uroe meugantoe. Watée ka lheueh kawen, kana aneuëk meupadum boh, bée geutiek ya, masya Allah. Bulée geutiek jiikak bah rot. Watée tanyong lé lakoe, "Keujeuet meunan hana kajaga droe keu ika?" "Alah, jameun nak cok lôn keudeh u gampông, meuhana jadeh ngon lôn neuklik." Kon bék meunan cit, lheueh kawen tuwah jaga droe. Bajée daster watée tamong iték hana rot teubiet. Dari phon meukawen sampoe uroe nyoe mantong bajée daster nyan. Lagée mak lampir peursi. Watée geujak lakoe tanyoe keudeh u luwa rumoh, tumpang ulée bak balée jaga, bak keudée kupi. Tumpang ulée, keujeuet. Tanyong lé ngon, "Han ék kupike peurumoh kée." Keujeuet, peursi lagée hi mak lampir. Igoe kuneng, geutiek han tapakée Rexona, watée taéh malam peursi lam weue kaméng. Nyan peureulée jaga mi. Ci giliran jak u luwa, uroe peukan lok sukon puroh. Ha, nyan kira-kira uroe Sabtu beungoh nyan, dari malam Sabtu ka meupeusiab bajée untuk jak u peukan. Watée tanyong lé cu abang, "Keupeue nyan?" "Singoh uroe peukan, Bang, luwak beulanja." Latée beulanja, padahai neuk meurumpok ngon Bang Maun nyang meukat alat-alat aksesoris. Ha. Meunyoe keu gob, hias gob-gob keudeh. Lip cukôp ceubai geupakée, beudak lhée inci deuh, watée takalon wajah putéh tapak itam. Lagée ék cicak. Hias keu suami droe teuh, bék keu gob. Beumeusra mi. Oke, malam nyoe kon ganteng lôn, eh. Ridak göt, bajée göt, keujeuet, trok bajée dalam warna putéh. Abi ho jak malam nyoe, jak dakwah. Pat Abi, di meunasah rambot. Soe peundengar jih, ureuëng inong, ka lheueh kawen ureuëng nyan Abi? Ka, insya Allah. Abi watée neuceuramah neukalon-kalon ureuëng nyoe nyang dara-dara, bék neukeureuléng beuh. Bak abah jeuet umi, bak até takalon ilée. Beuka. Meunyoe göt ureuëng inong, meuakhlak na, lakoe ngon ureuëng inong, ureuëng inong akan mangat pikeran di rumoh, maka tanyoe nyang keureuja di instansi peumeurintahan, beurangkapat jeuet takeureuja akan meurasa ringan, hana beuban. Keujeuet, Nabi peureunah neukheun, "An-nisa imadul bilad." Ureuëng inong tiang nanggroe, maken meugok-gok ureuëng inong geujogét ikeue TikTok, maka nanggroe maken reuloh. Na trok TikTok nyan keunoe? Bak nasé ulée hana. Eh? Hana, mandum watée takalon peuet-peuet boh sapo akun. Bék ilée nyang muda nyang ôk-ôk ka putéh ka toe ngon kubu mantong na, asai cok HP kan. Oh beungoh sigohlom jak keureuja. Ikeue. Lin lidah. Nyan budaya gob hana soe praktek lé tanyoe. Wajah tanyoe tasom, keu soe tabi keunikmatan wajah tanyoe. Anggota tubuh kita kepada siapa dihidangkan? Kepada nyang gohlom-gohlom kawen, bék jok ilée keu tunangan. No, bang. Don't touch me, jangan sentuh saya. Kita belum, sebelum jalur kuning melengkung dan KUA mengucapkan sah kepada kita, kita tidak boleh berjumpa. Beubeuhe keu lagée nyan. Ha, bék gohlom sapeue-sapeue video call mi. Tanyoe-tanyoe nyang tuha ipeungeut lé aneuk dara. Nyoe HP nyoe lam kama jih meurumpok ngon cu abang. Red visi video call. Tanyoe ikhém lagée su sindul bolong óh malam. Tapike puatra padahai teungoh telepon ngon cu abang. Iboh nan bak HP, ha teupeue tanyoe. Tabaca nan Maun, óh tadeungoe su, nyan ya agam. Iboh nan Abdul Maun, watée tadeungoe su ka su ureuëng inong. Ya agam meunan cit, ya agam, ya inong iboh nan Aisyah. Watée tadeungoe, tabeuet HP lé geutanyoe sigoe-goe. Halo, pat si dara, kok laén that su ureuëng inong nyoe. Padahai pane Aisyah, Aisyah, Aisyah agam, Aisyah meujanggot. Teungku hana pernah peungalaman dari ubit, dari lahé bak ma kon lam dayah. Sampoe uroe nyoe. Beukah, nyoe keujadian. Di ilôn bak HP nan peurumoh lôn my wife. Jadi woe lom bak sot mi. Meunyoe gét ureuëng inong, akan gét ureuëng agam. Kenapa? Karena ureuëng inong lah penentu segala-galanya. Nabi, watée gohlom trok Nabi, ureuëng inong hana yum. Neupatéh han? Pernah ureuëng asai lahé ureuëng inong geuyue. Geuyue po, masa jahiliyah adalah masa yang paling hék bagi ureuëng inong. Asai lahé ureuëng inong geuyue po. Tapi watée trok Nabi Muhammad geuangkat harkat martabat perempuan sehingga jeuet keu imadul bilad, tiangnya negeri. Watée jameun ureuëng inong hana yum, lagée saboh manok. Jinoe pakek bajée putéh, padum dek, 30 bang. 30 manyam. Yum moh jinoe, padum ih? Karab trok 3 juta. Alhamdulillah lôn ka awai kawen. Ha, maka jih jinoe ramé ngon-ngon umu 30, keujeuet tanyoe jeulamé, ék juju, mancalon nyang beurasa kiban, pane na 30. Tapreh dua droe teuk, meunyoe ka tamat S2, ka 35, lagée geumeukat aneuëk. Nyoe inoe nyang na di dayah nyoe, tanyoe bék meuhai-meuhai. Dua-dua manyam tulak aju lé hana peue-peue. Nyang peunteng kebahagiaan. Nyoe bék watée ék moto Fortuner mi. Nyan meulintée lôn. Meunyoe tangen unta, meuseu na meulintée dua droe, nyang sidroe puwoe tangen unta, nyang sidroe moto Fortuner, pasti hakul yakin lôn, nyang tangen unta keudeh bak dapu watée khauri. Sapat-sapat ngon kayée teumeutot keudeh. Tapi ci nyang Fortuner, bak preh jamé ukeue. Ha. Padahai nyang hideh likot nyang pakek tangen nyang malem. Jinoe suah balek budaya nyan. Jak lamar aneuëk droen, bék neutanyong pai keureuja pun tanyong. Ho arah kiblat? U barat. Padum boh rakaat seumayang siuroe simalam? 17 rakaat, limong watée. Peue kitab nyang ka kabeuet, ka tamat mahli. Nyan adak hana jeulamé jeuet. Puwoe ju hana peue-peue. Karena watée bahagia dua uroe teuk, óh ék pimpin dayah, peudong dayah lagée umi uroe nyoe, nyang bahagia ureuëng droeneuh. Watée ureuëng droen keuneuk woe bak Allah, watée ureuëng droen ka toe deungon sakratul maut, watée nyan baru meuyum keuberadaan aneuëk-aneuëk nyang na pernah na iéleumé agama, nyang dara-dara meunan cit. Piléh calon beugét-gét, beuh. Ureuëng agam nyan hai piléh tanyoe nyang kuat-kuat iman. Nyang ka sering-sering ipéh-péh teuh. Kiban cit watée tatanyong bak ureuëng agam, survei nyang pernah lôn peugét di antara kalangan-kalangan ureuëng nyang pernah lôn tanyong. Watée tatanyong bak aneuëk agam, "I kah kiban galak calon peurumoh?" Ijaweueb, "Peurumoh lôn beumalem, leubeh-leubeh lom jinoe ka tenar deungon pakek cadar, beu ipakek cadar." Artinya, meunyoe na aneuëk-aneuëk muda jinoe mantong peukaru ureuëng droeneuh, ikheun, "Han leupah kudeb meunyoe ngon kah adek nyan ék punggong mandum." Ka jeuet keubah jinoe, meunyoe memang biet-biet, jak u rumoh, lamar bak ayah, baru tapatéh. Donya karab kiamat, hana suah peuteumeuteun lé mi beuh. Beuka woe lom bak sot. Yang intinya, dengan lahirnya Nabi Muhammad, diangkat harkat martabat perempuan, sehingga ureuëng droeneuh uroe nyoe ceudah-ceudah rupa karena wab perjuangan Nabi. Maka Nabi bék pernah talupa, peulom tanyoe ureuëng inong, beuseuring meuseulaweuet keu Nabi, beuseuring ingat Nabi, beuseuring baca seujarah Nabi, beuseuring meuneladani akhlaknya Nabi. Bék tanyoe nyang tapeubuet lam donya, akhlak Nabi teutinggalkan di beulakang. Watée geupeugah lé Nabi han geubi meusulet, itanyoe buet deuh tameusulet. Geupeugah lé Nabi han geubi mupat, itanyoe meunyoe hana tamupat, hana mangat tuboh. Geupeugah lé Nabi han geubi kheun keu gob, itanyoe meunyoe hana takheun keu gob, hana mangat. Ureuëng gampông lôn ideh, bék inoe tapeugah. Na sidroe meulintée geuh, ban-ban kawen. Nyoe tapeugah galak keu seumeugah. Ikeue mak tuan akhlak akai luar biasa. Mak tuan agak abah pép-pép bacut, rata rumoh agak peugah. Meunyoe inoe nam pép-pép ureuëng? Ha? Hana. Karena hana that taturi neuh. Rata rumoh agak peugah, karena meulintée gobnyan pakek rida 'oh uroe bak abah, kiban keuadaan aneuk meutuwah, alhamdulillah, al-Fatihah, waladdallin, alif ba ta sa, göt that mak. Ikeue mak tuan. Nyang ka jeuet neusurvei malam nyoe, neuwoe gampông, neuwoe rumoh untuk neueu meulintée-meulintée kiban hi. Pulom nyang barô-barô kawén. Meunyoe keu mak tuan meuisakah leupah beutôi. Peungalaman pih nyoe. Kiban keuadaan aneuk göt, mak, meukhot-khot tuboh teubiet reuôh ubeuet. Meulikot mak tuan, bubu habéh. Eungkôt-eungkôt gadôh, manok-manok gadôh, jadeh gadôh. Pakon, jinoe ka murée-murée meu'en chip. Meunyoe keu mak tuan, meu-ie sakah leupah. Mak tuan abah gagam pép-pép bacut. Rata rumoh gak peugah, "Cuda!" Nyoe peue na? Meulintée lôn malée. Hinoe ilôn sukon saboh ka meulintée lôn nyang lagée nyan. Laén pane na meulintée gob hana göt nyan. Lagée Teungku Taufik ceuramah. Ha, göt meulintée keudeh. Abéh! Trok meuseujid-meuseujid lôn sukon gak peugah. Meuteuoh meulintée gob nyan malém. Meugundang teuk lé Teungku Imum siuroe meuseujid bak meunasah yue azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Teungoh geumeukat geuteubiet, meulintée kée azan. Abéh atra geumeunan, meunyoe teungoh geurukuk, nyang teungoh geuseumula lam blang, nyang geubeudôh. Seumangat keudeh. Nyoe teuga gohlom keu jeuet meulintée azan. Seumangat keudeh. Watée trok, "Hayya 'alas shalah, Allahu Akbar." Teungoh geuseumula mi, sigoe ilôb padé geuh nyan laleuh hop. Malée geuh. Meulintée malém bunoe, meunyoe ikeue mak tuan meu-ie sakah leupah. Geumaju yah hai. Silap. Ada di kota-kota besar. Silap nyan, sigoe-goe na. Tanyoe manusia biasa. Silap nyan biasa. Ka jeuet silap. Gundang teuk sigoe u meuseujid. Keupeue? Na ureuëng meuninggai. Yue seumayang jeunazah. Tong jak beudôh hayak, geupeugah lé imum chik, gata geuyue dong keu imum seumayang jeunazah. Göt mak, ata ka biasa nyan. Beurokon ilôn ideh gampông tiep uroe seumayang jeunazah. Meubeudôh teuk pakék ridak, 4 mètè pakék ridak. Pakék ridak, pakék surban 4 mètè, lheueh pakék ka gadôh mata hai. Lheueh pakék ridak, pakék jubah ngon göt, iék Honda, ijak u meuseujid. Watée trok keudeh lagée syekh dari Arab keudeh. Janggot luar biasa. Watée trok bak saf phon, ma tuan cit ka bak sampéng preh-preh. Promo, promo, promosi lagée bunoe. Yah tuan bak saf ilikot aneuk geulangsong gobnyan. Allahu Akbar phon, lagée biasa. Allahu Akbar keudua, plok rukuk jih. Seumayang jeunazah rukuk, ci neubayang mi. Ma tuan sikrek-krek duroh bulée geutiek geuh. Keujeuet, teubiet su sira geujak, rupa jih meulintée kée ceurapée cit agoe. Maka ata-ata lagée nyan suah tawanti-wanti. Bék watée ikeue sang-sang luar biasa. Nabi watée geumé ajaran Islam nyoe hana peureulée keu beurangkapeue. Na pernah Nabi geulakée péng bak Allah? Na pernah Nabi geujok nomor rekening keu Allah Taala? Hana. Nabi geumé ajaran Islam nyawöng karab bih watée trok bak kota Taif. Watée Nabi neutamong dalam kota Taif, nyoe tapeugah ceurita bacut mi, kiban phét peujuangan Nabi, ikhlas Nabi dalam neumé ajaran Islam. Watée trok kota Taif, Nabi watée nyan gundah gulana. Kenapa? Meninggal istri tercinta Khadijah. Meninggal paman tersayang Abu Talib. Abu Talib pernah berkata, "Wahai ureuëng-ureuëng nyang na di Meukah nyoe, andai kata droeneuh neuneuk sentuh Muhammad, satu helai bulu Muhammad jatuh, maka siap tubuh ini menjadi tanah dalam memperjuangkan Muhammad membawa ajaran Islam." Geudong Abu Talib di sah paling depan untuk membantu Nabi Muhammad. Watée nyan Abu Talib meninggal dunia. Ureuëng droe na seudeh neuh meunyoe meuninggai cu abang neuh. Seudeh teuh. Lagée laban nyoe keujadian ideh mi kan ngon lôn. Imeukawen, lahé aneuëk, aneuëk keudua, peundarahan luar biasa peurumoh. Watée peundarahan imé rumoh sakét, ipeugah lé dokto bék lé neupeutheun, kareuna bisa saja han seulamat bandua droe. Iteupeue lé peurumoh, ikheun lé peurumoh nyan, "Hai abang, lôn hana treb lé umu, Bang. Jadi neujaga aneuëk, bék ilée neumeukawen, meunyoe ka rayeuk sinyak barô neumeukawen." Ikheun bak mak jih, "Mak, neujaga aneuëk lôn mak beugét, kareuna lôn mungken hana treb lé umu." Artinya, bak geumeurenggang nyawa, ro darah bak geupeulahé aneuëk teuseubut. Uroe nyoe watée meuninggai, suami meurasa keuhilangan. Uroe malam han teungeut teuh. Ilôn mantong watée sakét peurumoh teuh luar biasa susah. Pakon? Karena watée sakét gobnyan, aneuëk tanyoe hira, pampers tanyoe peupakée, bu aneuëk tanyoe suleueng, susu aneuëk tanyoe peugöt, karena udeb jiôh dari mak tuan. Watée sakét gobnyan, tanyoe meurasa keuwalahan. Watée sakét tanyoe agam, nyan manja luar biasa. Jadi Nabi Muhammad meurasa keuhilangan, Khadijah gadôh meuninggai dunia. Sedih Nabi, wajar, karena orang yang membenarkan, yang tamong Islam watée phon adalah Khadijah, meuninggai Khadijah. Untuk neupeugadôh weueh até nyan, neubeudôh neubeurangkat u nanggroe Taif, keupeue tujuan? Untuk neumé ajaran Islam. Ngon soe neujak? Deungon Zaid bin Haritsah. Padum uroe disideh? 10 uroe Nabi di kota Taif, lagée mi keueung mi hana soe peureumeun. Geujak keunoe, keunoe han ideungoe. Geujak u gampông jéh, gampông jéh diuse. Geujak bak rumoh jéh geujak dakwah geumé Islam, hana iteurimong lé ureuëng bandum. Kenapa? Karena sudah datang orang-orang yang memprovokasi. Ada provokatornya. Bak 10 uroe meuuse teuk Nabi dari kota Taif. Diuse Nabi kan iyue woe lagée biasa. Kiban? Watée diuse Nabi Muhammad, gata tajak u kota Taif nyoe hana kamoe undang. Watée tawoe pun Muhammad harus rasakan supaya gata bék teuingat lé untuk tabalek keunoe. Kiban cara ipeugöt? Ipeugöt lagée geureubang. Iyue dong ureuëng-ureuëng agam nyang tuboh teugab. Tuboh lagée tuboh teuntra. Iyue dong lé Raja Taif meuriti lagée geureubang. Bak jaroe teuntra, bak jaroe pemuda-pemuda tersebut batée ubé-bé jaroe. Ubé seb imat bak jaroe. Dalam hadis nyang lôn tuan baca. Keupeue tujuan batée nyan? Untuk irhom ateueh muka Nabi. Watée geujak Nabi, Nabi Muhammad kon yo geuhadapi hal tersebut. "Kenapa engkau tidak mau berjalan, Muhammad?" itanyong lé raja kota Taif. "Bukan karena aku takut kepada mereka," Nabi neujaweueb, "tapi aku takut Allah akan melaknat mereka." Neubeudôh Nabi neulangkahkan kaki mi. Saboh tapak neulangkahkan kaki, ipo batée dari uneuen keunong muka Nabi. Batée di Arab kon lagée batée tanyoe. Batée tanyoe taweuet kalang, teubiet kalang. Meunyoe batée di Arab, taweuet kalang, teubiet darah. Batée itot lé uroe tincu-tincu mi. Tapi Nabi Muhammad neurasakan hal tersebut keunong bak wajah. Irhom deungon cukup teuga, kira-kira meunyoe keunong bak wajah peue nyang ru? Ru darah Nabi. Soe Nabi? Ureuëng nyang paleng tanyoe rindu, ureuëng nyang paleng tanyoe gaséh, ureuëng nyang paleng tanyoe sayang, ureuëng nyang paleng tanyoe damba untuk bersama kita dalam syurga. Lheueh keunong batée dari uneuen, gohlom iwoe wajah meupaleng keumbali irhom dari wie malik Nabi. Hana meubadak óh nan mi, irhom itulak dari likot meulungkop-lungkop Nabi. Geubeudôh, ipeubeudôh lom, geutulak lom, ipeubeudôh lom. Selanjutnya, sampoe kureueng leubeh siteungoh jeuem perjalanan Nabi disiksa oleh orang-orang yang di kota Taif. Kiban bayangan tuboh Nabi dalam cerita tersebut? Nabi biasa neupakée bajée putéh, tapi watée nyan bajée Nabi mirah darah ureuëng syiek lôn. Darah Nabi itreun bak beutée, lagée tanyoe tawoe di blang, tajak ateueh keramik, tinggai leuhop di likot. Tapi kon leuhop Nabi nyang tinggai, darah Nabi meutapak-tapak meuuncit dari geureubang kota Taif sampoe habéh. Nabi neukheun, "Ya Allah, bék neulaknat umat droeneuh. Ya Allah, bék neulaknat kaum nyoe, bék neulaknat kaum nyoe." Watée lheueh neuteubiet di geureubang Taif, watée nyan Nabi neumeudoá keupada Allah. Troh malaikat neukheun, "Ya Muhammad," Jibril neukheun bak Nabi, "Ya Muhammad, lôn peurintah keudeh malaikat peunjaga gunong Taif untuk tayue lungkop gunong Taif nyoe ateueh kaum-kaum nyang hana teupeue sopan santun terhadap keberadaan dirimu." Peue neujaweueb lé Nabi? Karena Nabi neumé ajaran Islam deungon peunoh keulembutan. Neujaweueb lé Nabi, "Bék! Wa hum qaumun la ya'lamun." Mereka adalah golongan yang tidak tahu keberadaan diriku. Peue neumeudoá lé Nabi, "Ya Allah, neupeulahé di kota Taif nyoe ureuëng-ureuëng nyang mampu peukong Islam." Nabi disiksa, Nabi dianiaya, Nabi dihina, dicaci, dimaki. Tapi Nabi neumeudoá deungon doá nyang jroh. Watée nyan neukheun bak Allah Taala neuleueng jaroe, "Ya Allah, ila man takiluni ya Rabb, ho lom lôn jak ya Allah, au ila ba'idin yu'jimuni ya Allah, ataupun bak teumpat nyang jiôh nyoe nyang lôn akan disiksa kembali. Ana radin, saya ridha ya Allah, ma lam taghdab ilayya, selama Engkau tidak murka kepadaku." Meunan ikhlas Nabi dalam neumé ajaran Islam. Tanyoe na lagée nyan, Mi? Mi, ka deungoe nyoe? Tanyoe na lagée nyan? Nah, alhamdulillah. Di gampông lôn idéh, watée keuneuk meuseudeukah keu aneuk yatim santunan, bunoe beungoh na santunan aneuk yatim inoe. Nah, alhamdulillah, karena Maulud nyan identik dengan santunan aneuk yatim. Aneuk yatim nyang hana teuho mita bu bungkôh nah, hana teupat mita bu-bu mangat, deungon na Maulud na aneuk yatim tajok seudeukah. Jadi santunan aneuk yatim di gampông lôn, di teumpat-teumpat lôn idéh, inoe alhamdulillah tameulakée beujroh. Nyan watée keuneuk jok seudeukah, nyan tapeugah haba ureuëng hana ikhlas. Geukalon ilée soe na troh. Keureuléng wie na geujak Pak Geuchik. Na geujak Teungku Imum. Oh na geuh. Suet oh 50 ribée. Krek-krok keudéh. Empat-empat seudeukah lôn 50 ribée. Maken tong Pak Geuchik maken raya su. Dek, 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 empat seudeukah lôn 50 ribée. Nyan na Pak Geuchik, na Teungku Imum, na tuha peuet. Leupah geuwoe Teungku Imum, leupah geuwoe Pak Geuchik, meurumpok ngon aneuk yatim bunoe hai. Gam, keunoe lé. Péng kée pulang. Keupeue neuyue pulang? Bunoe keu Pak Geuchik. Padum lôn pulang? 49.500. 500 cok keu kah, ka poya-poya sithon. Nyan meunyoe lagée nyan seudeukah, han geuteurimong lé Allah Taala. Hana ikhlas nyan. Ikhlas nyan nanti oh mi. Lagée ureuëng droe nyang sakét pruet lé neupajoh bu mulod, bu kuneng, bu minyeuk, bu guri, lé neupajoh ka sakét pruet teuh. Iputa pruet tajak WC. Watée tajak WC, bunoe beungoh sie leumo hinoe pajoh. Makanan khas ureuëng meunasah rambot, sie leumo, ayam penyet, burger, chicken nugget, eungkhui, lughok, empieng, kuah pliek. Pajoh bunoe uroe, lheueh tapajoh, tajak WC. Na teuingat teuh mi. Watée neujak WC, watée neutran nyan peue teubiet, na teuingat neuh? Na seudeh neuh? Ka hana roh takheun tu. Bék ka teubiet sie leumo hai, ka teubiet eungkôt masin dong. Hana roh takheun. Kan hantom teupajoh pi eungkôt sie. Tiba-tiba tajak WC, watée taneuk toh, peue nyang teubiet, teubiet keudeh. Malah óh lheueh tateubiet, teubiet dari WC takheun lom, "Alhamdulillah, lega." Itulah keikhlasan. Bak toh ék jeuet tacok contoh, bék neupike roh hana makna. Jok jaroe uneun bék teupeue lé jaroe. Jaroe wie. Nyoe na saboh sak seumén seudeukah keunoe meuseujid, keunoe u dayah. Yue peugah peunguman bak meuseujid, bak meunasah, bak teungku imum, tiep uroe. Teungku imum, Jumat nyoe neupeugah peunguman, na lôn jok sumbangan keunoe meuseujid saboh, keudeh u dayah Umi Aminah saboh. Peugah peunguman, nan lôn. Peugah peunguman lé teungku imum. Peunguman, peunguman, tanyoe na meutamah kas meuseujid, sak seumén, meutamah dua boh sak dari hamba Allah. Sekian, assalamualaikum. Meurumpok ngon panitia meuseujid, hai. Pajan an nan kée meugantoe keu hamba Allah. Ulang peunguman. Hana turi lé ureuëng. Ha. Watée geutanyong, "Man kon beuikhlas?" Kon. Kon hana ikhlas, supaya nak termotivasi orang lain. Ha, ban geumé alasan. Mubuet. Beudôh teungku imum ulang peunguman panitia. Peunguman, peunguman. Saboh sak seumén Jumat nyang ka likot lôn ralat. Nan gobnyan Teungku Brandy bin Maun. Sekian, assalamualaikum. Hana mangat até geuh. Teungku, Teungku Brandy hinoe gampông nyoe na peuet droe. Ilôn kon ka lheueh kujak u haji, dan kujak u haji nyan pakai péng ma, péng droe kon péng ma droe neuh. Boh haji bak urang. Neuteu'oh cara kheun, haji lam reukueng. Ulang peunguman. Yo, kana ka meugeureuntag bacut, yo Teungku Imum, yo Pak Geuchik. Panitia meuseujid yo. Ulang peunguman han ék geupike lé. Peunguman, peunguman, saboh sak seumén 40 goe Jumat nyang ka likot lôn ralat. Nan gobnyan Teungku Haji Brandy bin Maun, ureuëng jih agak pungo bacut. Saboh sak seumén meuseudeukah meuciceue buku panitia meuseujid gara-gara nan gobnyan. Hai cah deuh. Nyan ibadah lagée nyan hana peue neuharab pahala mi. Nabi Muhammad ikhlas, hana pernah neuharab imbalan. Jinoe kon sering takalon. Ék geuh na ureuëng ikhlas, geuseudeukah saboh sak seumén, biet-biet ikhlas geuh. Geupeutreun keubeutulan dikeue ureuëng kaya. U meuseujid, geumita péng lé ureuëng gasien nyan, kadang kala geupula pingkui lam blang untuk geutumpah. Geubloe saboh sak seumén, geujok u dayah, geujok keunoe balée beuet. Watée kalon lé gobnyan, saboh sak seumén meulagak keu gob. Ilôn saboh tronton, hana peugah bak gob, nyan ka geuprak. Bak abah hana peugah-peugah bak gob, trok bak cangguek, cangguek meureumpok iteupeue gobnyan na seudeukah seumén. Maka budaya-budaya nyang lagée nyan harus dihilangkan dalam kehidupan kita. Pakon? Deungon göt neuibadah, deungon göt neumeuseudeukah, deungon ikhlas neujok seudeukah, maka akan geupeujeuet geutanyoe seulaku ureuëng nyang akan tanha anil fahsya'i wal mungkar. Ibadah nyang na penghayatan mi, ibadah nyang ikhlas mi, akan mampu mencegah kita dari kemungkaran dan kemaksiatan. Nabi dalam neumé ajaran Islam lagée nyan cit. Ka teungeut neuh? Talanjut meubacut teuk. Nah, beukah. Woe lom bak sot. Yang selanjutnya, kelebihan nyang peureulée geutanyoe tiru dari Nabi Muhammad adalah Nabi ho nyang neujak lam udeb Nabi nyang na hanya Allah. Hanya Allah. Hana seulaén Tuhan meulainkan Allah. La ma'buda bihaqqin illallah. La maujuda bihaqqin illallah. La masyhuda bihaqqin illallah. Wallah, nyan ta'azam lam até tanyoe ni. Uroe nyoe ka trok nabi-nabi palsu dum keunoe u Indonesia. Dan di Indonesia nyoe, di Aceh nyoe pun lahé nabi-nabi palsu, ureuëng nyoe pun na nyang ikot. Toh cuntoh, watée gempa di Pidie Jaya jameun, masa gempa-gempa di Pidie Jaya, na ureuëng-ureuëng di Aceh Timu peugah, di wilayah Timu, peugah droe Nabi Isa. Ulah gempa nyan dilakukan olehnya, padahai ureuëng kureueng warah dudoe diamankan oleh polisi. Di Jawa na saboh agama Jasun, Jawa Sunda. Nan nabi nan teusoe mi? Togimin. Na hi lucu Togimin? Lucu peugah droe keu nabi. Tanyoe meunyoe tameuseulaweuet mangat keudeh. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Mamiya Togimin. Sallallahu ala Togimin. Dari lirik seulaweuet ka han item, tapi peugah droe keu nabi, 2 thon tamong penjara. Beureh polisi Indonesia, nabi-nabi drop. Jameun ka hantom tadeungoe mi. Nabi Adam mi sweeping teungoh geujak. Nabi Musa ka keunong tilang, ya lapor bak Kapolres, cok lé SIM puwoe lom. Hana. Nabi Muhammad teungoh geujak, mana SIM? Hana pernah mi. Tapi jinoe, nabi-nabi palsu jinoe idrop lé polisi peutamong lam penjara. Nyang paleng lucu lom, pernah sidroe malaikat Jibril. Ipeugah droe malaikat Jibril, "Sonan, Lia Aiden ka keumah, na lé ka maté." Iteurimong wahyu lampôh soh. Ipeugah droe Jibril, 4 thon tamong penjara. Nyoe tatakot dua uroe teuk lahé malaikat Izrail, idrop lé polisi, maka tanyoe han maté lé. Beureh polisi Indonesia. Nyang hireuen teuk, maken na nabi palsu, maken na ureuëng pungo nyang ikot. Tameulakée ureuëng-ureuëng nyang na di meunasah rambot nyoe, di dayah nyoe, bék geuikot-ikot agama nyang kon-kon. Nabi Muhammad pernah watée mat peudeueng lé dapsur ateueh ulée geuh. Itanyong, "Muhammad, siapakah yang mampu membantu engkau dari pedang yang aku pegang ini?" Soe neujaweueb lé Nabi? Gohlom béh kalimat dapsur, Nabi menjawab, "Allahu Rabbuna." Allah Tuhanku. Gemetar tangan dapsur, diambil pedang, ditanyakan kembali, "Siapakah yang mampu membantu engkau dari pedang yang aku pegang?" Geujaweueb lé dapsur, "Allah Tuhan engkau, Muhammad." Tamong dalam Islam karena geukalon iktikeuet Nabi Muhammad, neumeuneumat Nabi Muhammad kepada Allah luar biasa. Jameun jinoe mi, meunyoe hana berhadapan ngon péng, ci meuseu ipeuleumah ôn sireutoh nyang gamba Soekarno nyang kana. Ipeuleumah kon siôn, saboh tumpôk, ék noe manyang. Ha. Ikheun bak ureuëng-ureuëng nyang na meunasah rambot. "Dek, nyoe bang, adek, tamong dalam agama nyang kon Islam keudeh. Bék, ilôn tinggai meunasah rambot lôn jak beuet bak Ummi Aminah. Geupeugah gobnyan agama Islam nyoe han geubi keubah. Dek, na péng nyan pat, dek? Seb ka bloe beudak, seb ka bloe skincare jinoe teungoh musém kan. Pakai, peue nan ni, mi, bék neutiru lé ureuëng droeneuh ata nyan. Atau awak milenial lawét nyoe nah. Lé pakai muka jih maken brok daripada tanyoe bék yon." Ka tamong dalam agama nyang kon Islam, han bang. Begitu ipeuduek péng saboh tumpôk, ka leumoh. Ka tem, Lagèe bencong Medan. Itamah bacut teuk, ka tem tamong. Neubi keunoe ju keudeh. Bèk neukabu-kabu. Bèk neupeugah bak mak lôn, beuh. Ka bèrèh. Ha, tamong dalam agama nyang kon Islam karena pengaruh materi. Watèe takalon tuboh lagak keudeh. Ya agam-agam raya panyang, itam, meubrewok, lagèe brewok lôn leubeh teubai lom. Oh, geujak keudè kupi sari ureueng geuminah, keujeuet. Muka cukôp juah. Watèe trok u keudè, "Bang, boh kupi saboh." Lagèe bencong. Tanyoe beubeuho, meunyoe teukeudi trok ureueng nyang pakat tamong dalam agama nyang kon Islam, beubeuho takheun, "Hai, kèe wak meunasah rambot beuh. Kèe tinggai hinoe beuh, nan gampông mantong meunasah rambot. Kamoe hideh meunasah rambot, meupajoh bak pisang. Boh pisang kulét hana pluek, teungku-teungku malam nyoe pajoh, pajoh." Ha. Óh lheueh nyan lom, kamoe boh jantong pisang. Jameun-jameun kamoe ureueng Aceh pajoh bak u. Hai gub u keudeh bak ujong. Trieng kamoe pajoh, peue reubong kala. Makanan ureueng Aceh hayeue-hayeue. Eh? Man cara peugah sagai. Kiban cara peugah, peue makanan bak trieng. Peue makanan bak u. Nyan oi deungoe lé gob, ipike-pike mi, beutôi. Hampah nyoe. Bak u ipajoh, nyan sigoe Yesus tanyoe keudeh keunong teuh. Lagèe bak filem India kan na. Nan kalon filem India. Sigohlom isu, barô ineuk grak, ka ipo ureueng keudeh. Reuloh rumoh, reuloh moto, bintéh-bintéh gadôh. Maka suah geureuntak. Meunyoe takheun lagèe nyan bak ureueng-ureueng nyang neuk mè agama nyang kon Islam, ipiôh-piôh jak woe. Na peureunah lôn rumpok mi kan? Hai. Ikèe kuseumayang hana beuh, tapi agama kèe bèk cuba reuloh-reuloh. Saboh sisi beutôi cit, oh man, oh tapike-pike dawa kan, hana geuseumayang ka geureuloh agama cit. Bak tam gob silak bajèe-bajèe keudeh. Kèe kuseumayang hana beuh. Rupa jih watèe cék-cék droe tuka reuloh agama cit. Maka uroe nyoe mi beubeuho bacut. Ya inong-inong cukôp le adoe meutuwah. Ureueng-ureueng lagèe gata nyang hana beukal agama watèe tajak u luwa jak kuliah keudeh u luwa. Hanjeuet inoe i Aceh, hanjeuet inoe Lhokseumawe, hanjeuet inoe Lhoksukon, ho u Jerman, ho Amerika, ho Australia, Malaysia. Lé geujok keudeh, jameun watèe beuet bak Umi Aminah, kadangkala geupeurunoe aleh ba, ikra-ikra ipriek. Ha. Watèe geubuka Quran surah Al-Baqarah, geuyue baca, ci baca, alama. Ha, ikheun lé jih. Geupeugah lé Umi, "Kon meunan nyan alif lam mim." Pat bukti? Na geutreun Allah Taala bak wahyu bak droeneuh. Ilôn teutap kubaca alama. Meudawa ngon Umi. Tiba-tiba hana beukal agama jak teuk keudeh u luwa nanggroe. Ima ipike jeuet. Aneuk geutok dua boh sagai. Nyang saboh tari lagoe na. Peue geuboh nan Priscilia Markutep. Musyawarah ngon mai, ho tajok. Aneuk tanyoe hi artis, hi Preity Zinta, hi Syahrini. Ha, ho tajok, keudeh luwa nanggroe lah. Eunteuk ijih, oh, troh keudeh, ék disesuaikan diri watèe iwoe ka meugah aneuk tanyoe. Nyan kapah oh geupike. Na aneuk saboh teuk. Oh, tuboh itam, aneuk phon. Tuboh itam, lagèe thon. Mata juléng, nyoe lakèe meu'ah, keu cuntoh sagai. Óh lheueh nyan ôk keureuténg, kiban keureuténg, lagèe santri mi. Óh lheueh nyan lom tuboh lagèe batèe jrat, bunthop tu'ét. Watèe geutanyong bak mak, "Yah, soe taboh nan aneuk tanyoe?" Hom, ka kupike-pike hana meurumpok nyang cocok keu jih. Ka keuh meunyoe meunan taboh nan Rampukeuh mantong. Rampukeuh geuboh nan. Ihôi tiep uroe Rampukeuh lé ureueng. Watèe geutanyong ho tajok, jok u dayah Sepang u Taufik mantong keudeh. Ha, trok keudeh u dayah, tukang peulaku teungku jih. Watèe trok u dayah sare silop teungku. Putôh gara-gara jih. Ha, i teungku geureuten i jakrong bak geulet jih ngon uroe. Lheueh geujok saboh u dayah, saboh u Jerman. Watèe nyan tinggai geuduek. Aneuk tanyoe nyang u Jerman lagak keudeh. Aneuk tanyoe nyang i dayah pakon meunan yah? Geujaweueb lé yah, "Aneuk phon, aneuk latihan biasa jih." Lakèe meu'ah ya aneuk-aneuk phon nyoe. Ilôn keubeutulan aneuk sikureueng ni, eh? Aneuk keusikureueng dari 10 berkeluarga. Kamoe KB keluarga besar. Beuka walom maksud. Jadi lé geujok saboh u Jerman, saboh u dayah. Watèe nyan umu maken tuha, nafah tanyoe ka mulai meu'oh-oh. Kulit kita sudah mulai keriput, rambut kita sudah mulai ubanan, lutut kita tidak sanggup lagi berdiri, tertidur kita di atas lembaran tikar. Watèe nyan baru teuingat meu'oh-oh, watèe nyan teuingat aneuk tayue. Nyang teuingat kira-kira soe? Pasti Priscilia. Meunyoe agam Robert Davidson Herli. Telepon, "Neuk!" "Peue na, Mak?" "Kawoe, Neuk." "Keupeue, Mak?" "Lôn sakét." "Peue sakét, Mak?" "Sakratul maut." "Sakratul maut nyan peue sakét, Mak?" "Dôn nan paléh ya, Neuk." Sakratul maut hai teupeue peue peunyakét. Pakon? Hana pernah tajok bak ilmu pengetahuan agama. Lheueh iwoe, lôn karab maté hai nyak. Oh, karab maté, Mak, singoh lôn ék peusawat lôn woe langsong. Watée trok u rumoh mi, nyang tapeureulée lé geutanyoe peue ata kira-kira, ci neujujur. Lé ureuëng droe meunyoe teungoh teuleunteueng dan keuneuk sakratul maut, ka sakét tanyoe naas. Peue kira-kira nyang talakée bak aneuk? Baca Yasin. Takheun, "Neuk! Ci tulông bacakan Yasin sigoe, Neuk." "Mak, bak lôn neuyue baca Yasin. Biasa hideh tulisan-tulisan Inggréh, Mak, lôn baca. Tabaca ngon tatuléh beda, Mak. Uroe nyoe neuyue baca Yasin." "Hai Neuk, hana pat laén lôn harab, Neuk. Mak, bit hana lôn tuoh baca Yasin, Mak. Dari ubit jameun meudawa ngon umi deh, sampai karu lôn geupeuteubiet. Hana lôn tuoh baca Yasin, Mak." "Hai Neuk, dari ubit gata lôn peurayeuk, sehingga gata ka lagée nyoe rupa, engkau sudah sukses. Hari ini aku pinta kepadamu untuk baca Yasin." Han leupah tapeugah, hana makna udeb gata. Watée geukheun hana makna udeb, baru teuseuntak até. Ibeudôh deungon peurasaan beuratnya, icok Al-Qur'an, ibuka ikeue mak. Watée ibuka Al-Qur'an, iputa mata. Meunyoe teukeudi bak filem karton iteubiet, peue nan nyan, iteubiet bintang, iwét-wét. Itanyong bak mak, "Mak," sigohlom baca jeuet tanyong. "Peue, Neuk, pakon huruf Qur'an nyoe keureuteng mandum lé?" Karena hana pernah baca Al-Qur'an. Watée teungoh nyan han jeuet lôn baca, Mak. Bit-bit hana lôn tuoh. Han meunyeusai udeb gata hana makna. Ibeudôh teuk antok-antok droe. Pakon? Karena permintaan mamaknya yang terakhir tidak mampu ia penuhi. Watée nyan trok iwoe teuk aneuk nyang dari dayah bunoe soe nan, Rampu Keue. Iwoe Rampu Keue dari dayah ideh, dari dayah Cot Trueng, dari dayah Mudi, dari dayah Samalanga, dari dayah Lhok Nibong, dari Panton Labu, dari dayah-dayah nyang na di Aceh, dari dayah Labuhan Haji. Iwoe trok u rumoh, karena iteupeue mak ka sakét, hana ipeukaru. Ibeudôh itu seumbahyang. Icok, ilée itu seumbahyang, ikalon Quran, icok Quran. Iduek bak binéh mak, ikheun. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Bacut-bacut sampai beh surat Yasin ni. Watée beh surat Yasin, watée nyan baru teuhah mata teuh. Soe gata neuh? Keujeuet tuwoe teuh. Masa muda jameun jih hana yum bak mata tanyoe. Masa jih sehat jameun hana makna bak udeb tanyoe. Taboh nan meukeuleu, óh lheueh nyan taintat u dayah kadang kala sibuleuen hana pernah takirém péng sigoe. Na 5 buleuen kirém péng tuléh bak amplop padum. Watée trok keudeh na panggilan bak aneuk tersebut di posko, ijak ibeudôh, icok péng, icok amplop. Watée buka mi, 10.000 péng geutuléh neuk ka poya-poya sithon beuh, 10.000 péng. Ikheun lé aneuk, "Bék neupike keu lôn, Mak. Nyoe keuh nyoe aneuk lôn, aneuk lôn, aneuk droen, aneuk phon nyang neujok u dayah jameun. Uroe nyoe kareuna droen neujok u dayah, lôn ka malém, Mak. Ka jeuet lôn baca kitab, ka jeuet lôn dong ikeue ureuëng, ka jeuet lôn meudoá keu droen. Uroe nyoe, Mak, dalam kitab Mahli nyang ka lôn baca, bak bab jeunazah, bak solat jeunazah, ureuëng han akan geupeuamphon dosa, akan teusiksa di alam kubur apabila hana rôh geuucap kalimah la ilaha illallah. Uroe nyoe, Mak, neukheun kalimah la ilaha illallah." Kareuna na aneuk nyang malém mi, hai peuleueh tanyoe. Meunyoe tanyoe reumareun deungon donya, teubayang keujahatan nyang pernah geutanyoe peubuet, laloe tanyoe ngon donya, han leupah takheun ngon lidah, ijak rot gatéh lé aneuk meutuwah diilah daya pakon ureuëng syiek jih beumaté dalam kondisi husnul khatimah. Ijak bak gatéh-gatéh, lôn mohon bak gata sampoe ro, sambilan ro ie mata. Lôn mohon bak gata, tapeuleupah mak lôn, beurôh geukheun kalimah la ilaha illallah. Hana leupah ijak bak gatéh, ijak bak jaroe, jaroe. Tameudoá keu mak lôn beuleupah geukheun kalimah la ilaha illallah. Diputa, diupaya, dilakukan segala hal. Tujuan jih adalah untuk leupah geukheun kalimah la ilaha illallah. Watée nyan tanyoe meuninggai dunia kareuna na aneuk nyang malém isah bak punyueng takheun la ilaha illallah. Kenapa? Karena na aneuk nyang berilmu pengetahuan agama. Uroe nyoe mi bék neupeuturot, neucok neujok ilée bak abi, neucok neujok ilée bak umi, watée ka malém mindru. Barô neujok teumpat kuliah. Watée troh keudeh peurunoe nyang kon-kon akan ikheun, lôn teutab bertuhankan Allah dan lôn ikot Nabi Muhammad. Uroe nyoe, aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang salah jalan, keubiasaan, keubanyakan, karena hana pernah geujok ileumé peungeutahuan agama. Neutem mi neujok aneuëk bak agama? Neutem mi? Nyang dara-dara nyoe mantong beuet? Pat neubeuet? Bak YouTube. Alhamdulillah. Poi kureueng? Len tuha apa len muda? Len muda. Berarti nyang muda gohlom kawin, eh? Jadi jeuet, sigoe-goe meunyoe lalo-lalo, meunyoe peureulée beuet, buka YouTube channel Taufikur Rahmi Official. Nyan cuma sekedar sebagai iklan. Buka mi. Woe lom maksud, artinya Nabi berakidah neumeunumat bak Allah luar biasa. Nyoe nyang terakhir bacut teuk mi. Uroe nyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi cukup brat peureulée, pakon? Karena Nabilah yang memperjuangkan kita watée gobnyan keuneuk meuninggal dunia. Peue geukheun lé Nabi watée keuneuk wafeuet geuh? Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat. Nyan nyang geutanyoe teupeue mi. Na saboh hadis nyang sering lôn sampaikan di mana pun lôn jak. Watée menyangkut deungon Nabi Muhammad memperjuangkan kita. Sering lôn tuan watée lôn sampaikan kadang-kala troh weueh. Kiban mi. Watée Nabi ka sukreut mawöt. Watée nyan Nabi nyang neuingat cuma geutanyoe. Watée nyan Nabi nyang neubayangkan cuma geutanyoe. Watée nyan Nabi nyang geupike cuma geutanyoe tok. Padahai na Siti Aisyah, saboh calon nyang akan geupeumeurumpok lé Allah Taala di Yaumil Qiyamah dalam syurga deungon Nabi, yaitu Siti Aisyah. Na nyang berpendapat bahwa Siti Aisyah adalah calon Nabi nyang geupeujanji lé Allah Taala nyoe keuh nyoe calon Nabi Muhammad dari syurga. Na Siti Aisyah di sampéng, tapi Nabi Muhammad tidak menanyakan. Watée nyan Nabi neutron Jibril. Jibril neumeurumpok ngon Nabi Muhammad untuk terakhir kalinya sigohlom Nabi wafeuet. "Muhammad, kenapa engkau nampak gelisah? Pakon droeneuh hi weuek, Nabi Muhammad? Pakon ulôn han leupah lôn kalon wajah gata? Meunyoe gata lagée nyoe, wahai Muhammad, watée neuneuk woe bak Allah Taala, seolah-olah engkau tidak mau meninggalkan dunia ini." "Jibril, bék tapeugah lôn han lôn tem ikot, han lôn tem woe bak Allah. Tetapi Jibril, na saboh permintaan lôn. Peue atra, ya Muhammad?" Neulakée bak Allah Taala. "Peue atra, Muhammad?" "Neubri kemudahan kepada umat lôn supaya geupeutamong banmandum dalam syurga lé Allah Taala." Dalam sakratul mautnya Nabi, teungoh nyawöng berada, hampir berada di ghargharah. Watée nyan Nabi Muhammad neukheun, "Jibril, lakée bak Allah supaya geujok jaminan keu umat lôn." Neubeudôh Jibril neuék bak Allah Taala. "Ya Allah, Jibril, Muhammad lebih memilihmu. Dia siap untuk meninggalkan dunia, bahkan senang untuk berhadapan denganmu. Iwoe bak droen, Nabi Muhammad geuwoe bak droen cukup senang, ya Allah." Namun Nabi Muhammad menitipkan secuil permintaannya. "Peue, ya Jibril?" Nabi Muhammad geulakée bandum umatnya beutamong dalam syurga. "Kalau itu pinta Muhammad, sampaikan, wahai Jibril," dalam hadis kudusi, Ummi. "Basyirhu ya Jibril, sampaikan, wahai Jibril, innal jannata, sesungguhnya syurga, muharramatun alal umam, syurga itu diharamkan terhadap umat-umat yang lain, hatta tadkhuluha ummatu, sehingga umat Muhammad tamong dalam syurga. Nabi Muhammad detik-detik nyawanya berakhir. Watée nyan Nabi nyang geupeurjuangkan geutanyoe. Na Hasan ngon Husein, cucoe nyang paleng geusayang. Nabi hana pernah neubayangkan. Ada Saidina Ali, menantunya sekaligus sahabatnya. Ada Fatimah, anak semata wayangnya yang tinggai. Tapi Nabi Muhammad tetap neubayangkan geutanyoe, "Ummati, ummati." Uroe nyoe peue nyang tanyoe hadirkan kepada Nabi mi? Sakét di Nabi hai akhi, sang bungong keumbée, ban bungong layée hana leubeh ka mala. Ban Nabi neukheun, di ulôn nyoe keuneuk wafeuet, karab ngon sukreut nyawöng malaikat ba. Ban bandum sahbat Lôn ka tagoe, saré neuro ié mata, langét ngon bumoe rasa hanco, durong dum asoe donya Rasulullah. Neutinggai donya, tamong Fatimah, Rasul neucom nibak dada, lheueh nyan Aisyah com bak tala, Saidina Hasan ngon Husen sampoe jaroe nibak muka, sahabat keuluwarga hanco até teurasa. Rasulullah meuninggai donya. Watée Nabi keuneuk wafeuet ureuëng syiek lôn, nyang geuingat hanya geutanyoe. Watée Nabi neuneuk woe bak Allah, nyang geupike cuma keu lôn, keu droeneuh, keu geutanyoe ban-bandum. Tapi uroe nyoe na aneuëk tanyoe, na saudara lôn, na saudara droeneuh nyang anti teuhadab Nabi Muhammad. Bahkan, apapun yang ditinggalkan oleh Nabi tidak pernah dikerjakan dalam kehidupannya. Cukup ramé uroe nyoe ureuëng syiek lôn, aneuëk-aneuëk geutanyoe hanjeuet lé baca Quran. Padum watée nyang ka likot survei yang dilakukan oleh orang-orang di Aceh, di sebuah instansi tertentu, hana lôn sebut nan, tapi terpampang jelas di media koran Serambi. 82% aneuëk Aceh hanjeuet baca Al-Quran. Óh lheueh nyan lom padum na le uroe nyoe mi. Aneuëk droen, aneuëk lôn, saudara droen, saudara lôn, saudara geutanyoe banmandum yang meninggalkan solat tanpa ada rasa beban dalam kehidupannya. Uroe nyoe padum le ureuëng-ureuëng di meja keudè kupi nyang mantong sibok deungon cip paléh nyan, nyang mantong laloe deungon judi haram meujadah nyan, padahai fatwa MPU ka lheueh geupeugah nyan hareuem, tapi sampoe uroe nyoe mantong geulakukan maksiat, Nabi tidak pernah menganjurkan. Meunyoe tanyoe tatem pike bagaimana perjuangan Nabi detik-detik terakhir nyawanya, mantong geupike geutanyoe mi, sang-sang han taminah-minah dari musalla untuk tabayangkan bagaimana perjuangan Nabi. Maka malam nyoe, mari adoe meutuwah, umi lôn, aduen, abi nyang lôn tuan peumulia, kaseb geutanyoe piôh untuk talakukan maksiat. Semoga lé geutanyoe akan tapeubuet peue nyang geutinggalkan lé Allah Taala dan geupeurintahkan lé Nabi, kelak di yaumil qiyamah akan bersama Nabi dalam syurga-Nya Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Jinoe mi neubeuet jaroe geutanyoe baca doa, neuseuôt amin supaya geuteurimong lé Allah Taala peue nyang geutanyoe sampaikan.